Bore da, croeso Clelynch ydw i arweinydd hyfforddiant gyda ACS. Cyfle braf sydd ganddo fi ar hyn o bryd i sôn ac i roi manylion i chi am pwy ydyn ni fel cwmni a be sydd ar gael ganddo ni, be da ni'n darparu a pa cefnogaeth y gallwch chi cael mynediad ati trwy'r prosiect llesiant ar gyfer gwaith. Iawn, a'i symud ymlaen. ACS yn cwmni buddiant cymunedol Cymraeg. Rydyn ni wedi fod yn cefnogi pobl ar draws Cymru ers 2007. Ni yw'r darparwr blaenllaw o gefnogaeth lles yng Nghymru, a da ni'n darparu ystod eang o gefnogaeth, hyfforddiant a therapia i unigolion a busnesau. Ein gwerthoedd ni, a dyma lle da ni'n cael enw ein busnes, ydy ymateb, cysylltu, cefnogi. Bob dydd, da ni'n ceisio ymateb yn greadigol ac yn hyblyg i anghenion a nodwyd. Da ni'n cysylltu trwy helpu bobl i greu cysylltiadau sydd eu hangen arnynt i symud ymlaen a ffynnu yn y gwaith. A da ni'n cefnogi pobl, darparu cefnogaeth sy'n seiliedig ar gryfderau ac sy'n grymuso i greu dyfodol cadarnhaol i bobl a lleoedd. Bob dim yr ydyn ni yn ei wneud sydd o dan yr ambarel o lles yn y gwaith. Helpu pobl, helpu prosesau, helpu polisia, helpu busnesau ac elusennau bach dros Cymru i buddsoddi yn lles eu staff nhw. Felly, ein ffocws ni yn ACS yw cefnogi gweithwyr sy'n profi afiechyd i helpu nhw aros mewn gwaith, i helpu pobl ddi-waith i gael cyflogaeth drwy wella cyflogadeuwydd a lles, ac annog busnesau iach drwy hyfforddiant a coachio i gefnogi staff i ffynnu yn y gwaith. A dyma fi rwan yn egluro beth ydy'r gwasanaeth cymorth yn y gwaith. Rhaglen Llywodraeth Cymru sy'n hyrwyddo iechyd a lles yn y Gweithle, sydd yn cynnig cymorth a therapia i atal neu leihau absenoldeb oherwydd salwch, ac yn targedu gweithwyr busnesau bach, elusennau a'r hunan gyflogedig na fyddent fel arall yn gallu cael cymorth. Felly mae bob dim yr ydyn ni yn darparu yn cael ei anelu at busnesau bach, llai na 250 o staff. Grwpiau elusennau, gweithfanoedd sydd yn rhy fach fel arfer i cael adran i gefnogi staff. Fel arfer, just 1 neu 2 o staff, weithiau mwy, ond mae rhaid iddyn nhw cael llai na 250 o bobl i cael mynediad at ein cefnogaeth am ddim. Un rhan o'r cefnogaeth trwy'r gwasanaeth cymorth yn y gwaith yw mynediad at i fyny at 6 sesiwn o therapi am ddim. Felly, cymorth a therapia unigol i leihau neu atal absenoldeb salwch o'r gwaith. Mae yna therapia seicolegol ar gael a therapia corfforol hefyd. Mynediad sy'n gyflym ac yn rhad ac am ddim. Pan dwi'n deud gyflym, fel arfer, rhwng hunan-gyfeirio tuag at yr cefnogaeth a cael gweld rhywun ar gyfer y therapi, mae yna pythefnos neu 2 wsos, dyna fo. Felly tos a ddim rhestr aros, does dim rhaid i pobl disgwyl am misoedd, mae o'n gyflym ac am ddim hefyd. A mae'r cefnogaeth yma ar gael yng Ngogledd Cymru, Gorllewin Cymru a de-orllewin Cymru hefyd. Chydig bach mwy o manylion am y cymorth yn y gwaith a be sy'n cael ei gynnig. Cymorth preifat, 1 i 1,
yn y Gymraeg neu'r Saesneg, cymorth personol gan gydlynydd achosion pwrpasol. Mae ganddo ni rhwydwaith um, o staff dros Cymru. Mynediad cyflym at therapia sy'n canolbwyntio ar waith fel cwnsela, CBT neu physiotherapy ac ati. Canllawiau i wasanaethau defnyddiol eraill, enghraifft cymorth dyled neu cymorth tai, cymorth i siarad a'ch cyflogwr. Wrth gwrs, mi fysa rhywun yn wneud hynny gyda'ch caniatâd, ac os y bysa well gennych chi peidio cysylltu a'ch cyflogwr, mae hynny'n ffain hefyd. Does am pwyso arnoch chi i ni siarad gyda'ch cyflogwr. Gwiriadau rheolaidd i wneud yn siŵr eich bod yn cael y cymorth sydd ei angen arnoch. Mae rhaid i'r therapia wneud wbeth i'ch helpu chi, i'ch anelu chi, i'ch cefnogi chi i aros yn y gwaith, neu i teimlo'n yn hapusach, neu i wella rhywbeth sydd yn poenus ar hyn o bryd. Atgyfeiriadau at gymorth dilynol fel gweithdai grŵp os oes angen. Felly mae yna bob math o cefnogaeth yna ac ar gael os oes angen. A mi fysa bob dim sydd yn cael ei cynnig yn dibynnu ar be mae'r person isio, be maen nhw angen a faint o cefnogaeth. Dwi wedi deud yn barod, maen nhw'n cael mynediad at i fyny at 6 sesiwn. Weithiau does dim rhaid i rywun cael 6 llawn, weithiau 1 neu 2, 4, beth bynnag maen nhw angen. Ac un peth i nodi, cwestiwn mae pobl weithiau yn gofyn i fi ydy pobl yn gallu cymysgu wahanol fatha o therapia o fewn y 6 maen nhw'n cael mynediad at. Enghraifft, ydyn nhw'n cael 3 sesiwn physiotherapy a 3 sesiwn siarad. Nac ydyn, dydy hynny ddim ar gael. Ar ôl i chi penderfynu be da chi isio, hwnnw ydy'r unig un da chi'n cael mynediad ati yn anffodus. Dydy o ddim yn mix and match fel la. Oce, mae gennym fi map lliwgar o Gymru fan hyn. Mi welwch chi, dwi wedi rhoi y badge ACS o gwmpas yr arfordir lle mae ACS yn cynnig yr cefnogaeth. Ni sydd yn darparu'r cefnogaeth o Wrexham, reit ar draws y gogledd, mi welwch chi Ngwynedd yn fan hyn, i lawr Ceredigion, Sir Benfro, Sir Gaerfyrddin, i lawr at Neathport Talbot yn fanna. Mae'r cefnogaeth ar gael ym Mhywys ac yn Caerdydd ar siroedd yn y gwaelod yn fanna, ond nid ganddo ni. Os da chi'n byw yn Mhywys, mae'r cefnogaeth ar gael gen meddwl, ac os da chi yn Caerdydd neu yn y de yn fanna, Case UK sydd yn darparu cefnogaeth. Felly mae o ar gael dros Cymru i gyd, ac os da chi'n gwrando ar y sesiwn, mae siŵr da chi yng Ngwynedd, felly mae o ar gael i chi os da chi efo llai na 250 o bobl o staff. Mae gwirfoddolwyr hefyd yn cael mynediad, os di hynna'n helpu i cael gwybod. Iawn, dyma rhestr o'r fath o therapia sydd ar gael. Mi welwch chi ar y top yn y chwith yn fanna, enghreifftiau o therapia corfforol sydd ar gael, physio, acubigo, osteopathy, therapi chwaraeon, electrotherapy ac ati. A mi welwch chi ar rhestr yn y gwaelod mathau o therapia seicolegol sydd ar gael, cwnsela, CBT, myfyrdod, therapi sy'n canolbwyntio ar atebion, neu therapi sy'n seiliedig ar drawma, neu cwnsela profedigaeth. Felly mae yna rhywbeth yna i bawb. Beth bynnag mae rhywun yn mynd trwyddi, dim ots sut maen nhw'n teimlo, dim ots lle maen nhw ar hyn o bryd, mae yna therapia ar gael, felly mae o werth gwybod am y cefnogaeth yma. Yn enwedig os da chi'n busnes neu elusen bach sydd yn rhy fach i rhannu cwnsela preifat i'ch staff chi,
wel pam ddim anelu nhw rwan at ni yn ACS. Manylion fan hyn am cymhwysedd. Mae rhaid i rywun bod dros 16 oed. Mae rhaid iddyn nhw fod yn cyflogedig neu hunain gyflogedig, yn byw yn yr ardal sy'n gymwys, Gogledd Cymru yn gymwys, Ngwynedd yn gymwys. Tydy'r cefnogaeth ddim ar gael i drigolion Lloegr. Mae o ar gael i gweithwyr busnesau bach a chanolig heb gymorth iechyd gael wedi'i, sydd yn llai tebygol o gymryd absenoldeb salwch oherwydd rhesymau ariannol. Os da chi'n hyn yn gyflogedig, da chi'n gweithio efallai fel plumber neu electrician, a da chi'n brifo'ch cefn neu brifo'ch penglin neu brifo'ch ysgwydd, mae yna pwysau arnoch chi cario ymlaen i gweithio, a mae hynny'n anodd iawn os da chi'n hyn yn gyflogedig. Mae rhaid i chi gweithio, i chi cael y pres, i wneud y gwaith, felly mae yna pwysau drwm arnoch chi cario ymlaen. A weithiau tydi hynny ddim yn iach, felly da ni'n camu fyny i helpu chi gyda physiotherapy, i helpu chi wella, i helpu chi datblygu cynllun i cryfhau neu wella, i helpu chi aros yn iach yn y gwaith. Y pwynt ola ar y sleid yn fan hyn, efallai eich bod chi'n profi problemau iechyd meddwl neu gorfforol, ysgafn i gymedrol ydy'r cefnogaeth da ni'n gael. Os ydy'n argyfwng, neu os ydy'n ddrwg, lle mae rhaid i chi mynd i'r ysbyty neu rhywbeth fel la, nid ata chi da chi'n dod. Ysgafn i gymedrol ydy'r safon mae rhaid iddo fo fod i chi ddod ata ni. Iawn. Sut da chi'n gyfeirio ata ni? Y ffordd hawsach yw i hunan gyfeirio. A dwi am rhannu yn y blwch chat yma'n hyn. Dyma'r dolen i'ch helpu chi cael mynediad at... na, hwnna di'r un anghywir. Mae'n ddrwg iawn gen i. Hwnnw ydy'r dolen i defnyddio. Mae o'n sydyn, mae o'n hawdd, mi allwch chi wneud o gyda'r nos ar ôl gweithio, a wedyn mi fydd rhywun o ACS yn dod yn ôl ata chi y diwrnod wedyn. Os sa well gennych chi ffonio, mae ein rhif ffôn ni ar fan hyn, mae gennym ni cyfeiriad e-bost fanna neu ein wefan os bysach chi'n hoffi darllen mwy am beth sydd ar gael. Dyna'r manylion i gyd am sut i cael mynediad at y therapia. I fyny at 6 sesiwn therapia. Rwan, dwi am symud ymlaen i sôn am y cymorth sydd ar gael i fusnesau i gyd, fel hyfforddiant. Ac fi sydd yn arwain y tîm hyfforddiant, felly mae cwmni fi yn darparu'r therapia, ond tîm fi fy hun sydd yn darparu'r cefnogaeth i fusnesau, sef yr hyfforddiant da ni'n neud ar-lein. Da ni'n cynnig hyfforddiant a chefnogaeth lles i fusnesau bach ac i elusennau hefyd. Yr un y safona mae rhaid i'ch busnes chi cyrraedd, sef llai na 250 o bobl, a da chi wedi cael eich sefydlu mewn un o'r siroedd sydd yn gymwys. Yn eich helpu chi i adeiladu gweithleoedd hapus a iach. Mae'r hyfforddiant da ni'n cynnig ar-lein, yn bennaf trwy Teams. Fel arfer, mae'r sesiynau da ni'n cynnig yn 2 neu 2 awr fel arfer. Mae bob busnes bach neu elusen yn cael mynediad i fyny at 3 sesiwn hyfforddi, ac mi allwch chi anfon cyn gymaint o staff a sydd angen, tos a ddim nifer ar faint o staff sydd yn cael mynediad. Felly, 3 sesiwn hyfforddiant a gymaint o staff sydd isio ymuno o'ch busnes chi.
Mae ganddo ni dyddiadau hyfforddiant ar gael yn y Gymraeg ac yn y Saesneg hefyd. Ac y ffordd hawsach i darganfod beth sydd ar gael, y pynciau, y dyddiadau, ydy i mynd at ein tudalen Eventbrite. A dwi wedi rhannu'r ddolen yn y blwch chat yma na. Ar tudalen Eventbrite ni, mi welwch chi y rhestr llawn ac da ni fel arfer yn cynnig 3 mis o dyddiadau a wedyn da ni'n ychwanegu 3 mis arall. Felly os ewch chi at ein tudalen Eventbrite heddiw, mi welwch chi hyfforddiant tuag at diwedd mis Awst a wedyn wrth i'r misoedd mynd heibio fyddan ni'n cynnig mwy wedyn i fewn i'r Hydref ac ymlaen tuag at diwedd y flwyddyn. Mae angen ffurflen gofrestru hawdd. Mae rhaid i chi llenwi'r ffurflen gofrestru cyn i chi cael mynediad at yr hyfforddiant. Felly, os y byswch chi'n gwasgu ar un o'r dyddiadau ar Eventbrite, mi fysach chi'n gallu anfon nodyn atoch chi, wedyn fyddan ni'n cysylltu fo chi gyda ffurflen cofrestru i chi llenwi ac anfon yn ôl, a wedyn mi fyddan ni jyst yn gofyn pa sesiyna, be 'di'r enwau o'r staff sydd eisiau ymuno, felly mae o'n hawdd i cael mynediad. Mae gennym fi screenshot yn fan hyn o cychwyn tudalen Eventbrite ni. Mi welwch chi bob math o sesiynau wahanol, rhai yn Saesneg, rhai yn Gymraeg. Rhan fwyaf ohonyn nhw am ddim. Maen nhw gyd yn dweud free ar fan hyn. Mi rydyn ni hefyd yn cynnig cymorth cynta iechyd meddwl i pobl ifanc ac i oedolion hefyd. Tydy hwnna ddim am ddim oherwydd mae rhaid i ni talu i'r rhedeg y cwrs, ond mae rhan fwyaf o beth sydd ar y tudalen yna am ddim i chi. Os y bysach chi, er enghraifft, yn cwblhau 3 sesiwn, a wedyn isio cael mynediad at mwy, mae hynny'n digwydd, mae llawer iawn o cwsmeriaid ni yn gofyn am mwy, mi allwch chi, ond da ni'n chargio am heini. Felly mae yna mynediad atyn nhw yn mynd ymlaen, ond mi fydda ni'n siarad gyda chi am y prisia. Mae'r prisia yn rhad, dyda ni ddim yn codi lot amdanyn nhw, oherwydd da ni isio aros yn cefnogol i chi fel busnesau bach. Mae genna fi rhestr yn fan hyn o gweithdai yn yr iaith Gymraeg sydd yn digwydd o fewn y misoedd nesa, mwyn i mi ceisio hybu hein. Tos a ddim llawer iawn o cwmnioedd fel ni sydd yn darparu hyfforddiant yn y Gymraeg am ddim a o fewn y pynciau lles yma. Felly mae gennym ni sesiwn hyrwyddwyr lles yn digwydd dydd Gwener wsos yma. Felly, os da chi ar gael rhwng 10 ac 1 o gloch dydd Gwener wsos yma, da chi'n siarad Cymraeg a da chi efo diddordeb dysgu am hyrwyddwyr lles, gewch chi cofrestru a anfonwch staff ar y sesiwn. Mae yna enghreifftiau arall yn fan hyn. Enghraifft am rhywbeth sydyn sy'n digwydd. Bob wsos, da ni'n rhedeg hanner awr amser cinio o myfyrdod dan arweiniad, a mae ganddo ni un yn Gymraeg yn digwydd dydd Llun wsos nesa, rhwng hanner dydd a hanner awr wedi. Jyst cyfle neis i ymlacio amser cinio. Llais rywun yn siarad tra da chi'n anadlu, tra da chi'n gwagio'ch meddwl chi, cyfle jyst i rili anghofio am y straena yn eich dydd chi. Fel arfer, da ni'n neud nhw amser cinio ar dydd Gwener, ond da ni wedi ceisio cymysgu pethau chydig bach rhag ofn bod lot o pobl rhan amser sydd ddim yn gweithio ar dydd Gwener yn cael mynediad hefyd. Ymwybyddiaeth iechyd meddwl, hwnnw di'r un da ni'n rhedeg mwyaf aml, hwnna di'r un da ni'n cael mwyaf o gofynion amdani, swn i'n dweud. Da ni hefyd yn siarad am menopos yn y Gweithle, sut i cael sgyrsiau anodd,
positifrwydd yn y gweithle, ac eto mae yna sesiwn arall yn Gymraeg hyrwyddwyr lles yn digwydd yn mis Hydref. Felly cadwch llygad. Efalla, da chi'n nabod rhywun arall sy'n gweithio yng Ngwynedd neu rhedeg busnes bach, neu sydd efalla efo diddordeb. Felly, anfonwch nhw ato ni. Fysa ni'n hapus sgwrsio gyda nhw i helpu nhw dysgu mwy beth sydd ar gael, sut da ni'n gweithio a sut da ni'n cefnogi pobl. Mae gen i rwan jyst rhyw geiriau gen aelod o staff da ni wedi cefnogi yn ddiweddar. Martin Tops o Roberts o'r Felinheli. Nath o ddweud bod o'n hapus iawn efo'r cefnogaeth mae wedi cael, a da ni efo lot o straeon fel hyn gen clientiaid sydd wedi teimlo bod yr cefnogaeth ganddo ni wedi bod yn addas, wedi bod yn defnyddiol, a wedi helpu i wneud gwahaniaeth cadarnhaol yn y gweithle, i helpu nhw buddsoddi yn eu staff nhw. Be dwi'n gweld yn aml iawn ydy bod arweinydd isio bod yn cefnogol, bod yr modd yna, ond weithiau dyn nhw'n siŵr sut, neu weithiau maen nhw'n rhy brysur, neu weithiau mae'r gwaith a'r pwysau a'r straenau sydd o flaen nhw wneud y gwaith, hwnnw sydd yn cael y blaenllaw, wrth gwrs, a wedyn lefelau straen, neu iechyd meddwl y staff, neu sut os rhywun yn mynd i ffwrdd yn sâl, sut y gallai cefnogi nhw yn well, sut y gallai sgwrsio gyda nhw yn hyderus am enghraifft iechyd meddwl. Sut y gallai helpu rywun mesur faint o straen maen nhw danddi, a be allai roed yn ei le i helpu codi nhw fyny a lleihau'r straen. Mae sesiynau hyfforddiant ni yn llawn cefnogaeth fel yna. Pethau hawdd, defnyddiol, weithiau jyst atgoffa chi am stwff da chi di anghofio, neu da chi'n ymwybyddol, ond dim di roi blaenllaw arno fo ar eto. Weithiau da ni'n gallu rhannu syniadau newydd, technegau, syniadau ymarferion sydd yn ei gwahaniaeth, ac ein nod ni fel arfer yw i codi hyder ymysg aelodau staff, ond rheolwyr tîm fel arfer, oherwydd os da ni'n rhoi mwy o hyder i'r arweinydd tîm, maen nhw wedyn yn gallu mynd ymlaen i codi hyder aelodau staff nhw. Mi ddylith pawb teimlo'n saff os dyn nhw'n dioddef o iechyd meddwl nhw, os dyn nhw dan straen, os dyn nhw'n poeni, os dyn nhw'n colli cwsg, mi ddylith pawb gallu dweud hynny gyda'i arweinydd tîm, a'r arweinydd tîm nhw yn gwybod sut i aros yn cefnogol, a weithiau hefyd i gwybod does dim rhaid i chi cael yr atebion i gyd i aros yn cefnogol. Does dim rhaid i chi gwybod bob dim mae rhywun angen i wneud i wella. Weithiau jyst gwrando ydy'r sgil mwyaf pwysig. Weithiau jyst dangos empathi, ac rhoi gofod, creu gofod saff lle bo rhywun yn gallu agor i fyny, lle mae yna ymddiried, lle maen nhw'n teimlo'n cyffyrddus i bod yn gonest. Dyna fo, mae hynny'n helpu. Felly, da ni yn gallu helpu chi a staff a rheolwr tîm i teimlo'n llawer mwy hyderus, ac i buddsoddi yn iechyd a lles eich staff chi. Mae gennai yn fan hyn rhai ffigurau i rannu am ein heffaith ni. Da ni wedi cael rhwng 2021 a 2023. Ar y chwith yn fan hyn, ein tîm ni, niferoedd ein tîm ni rhifoedd fan hyn, mynychodd 856 o bobl ein hyfforddiant. Da ni wedi cefnogi 144 o busnesau dros Cymru, a dwi'n rili hapus i weld y ffigurau fan hyn, oherwydd tîm o 2 yda ni. Felly, dwi'n teimlo'n hapus bod ni wedi gallu wneud gymaint gyda tîm mor fach sydd yn cefnogi yr holl busnesau bach yn Gymru.
60 cyrsiau wahanol sydd yn cael ei gyflwyno, a mae yna tystiolaeth bod 53% o'r busnesau da ni wedi cefnogi wedi rhoi newidiadau cadarnhaol o ganlyniad ein cefnogaeth ni. Felly rhan o'r prosiect gen y Llywodraeth Cymraeg ydy rhai misoedd ar ôl i rywun cwblhau hyfforddiant gyda ni, da ni'n sgwennu atyn nhw eto, a da ni'n gofyn iddyn nhw ddeutha ni pa fath o newidiadau sydd wedi cael ei wneud ar ôl i'n hyfforddiant ni digwydd, neu pa negeseuon nath sefyll allan, neu beth sydd wedi cael ei wneud neu roed yn ei le oherwydd ein cefnogaeth. A mae ganddo ni targeda i ddangos hynny i'r Llywodraeth Cymraeg i wneud yn siŵr bod y gwaith da ni yn ei wneud yn wneud gwahaniaeth. Felly, da ni'n gallu dangos hynny. Ac yn sôn am yr ochr therapia, sef i fyny at 6 sesiwn therapi am ddim. Wel, mae yna 300,000 o bobl wedi cael eu cefnogi dros Cymru. A mi brofodd 2,758 o bobl well iechyd a lles. Felly mae'r cefnogaeth yma yn gwneud gwahaniaeth, ac gan ei fod o am ddim, mae o werth i chi cael ei gwybod amdani. Felly diolch yn fawr iawn am wrando. Dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth defnyddiol, a dwi'n edrych ymlaen clywed ganddoch chi unrhyw pryd. Cysylltwch â ni, da ni yma i'ch cefnogi chi. Diolch yn fawr.